may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, apay nga agil-ilad ka laang dita si ka Andrea. Apay kadi ayamanang. Agluto ka kumamutan ah. Nasapa pa'y mo't manang. Ay nawaw, anya nasapa mo't nga ibagbagam dita, kat agala sa ismutan. Nasapa pa'y kuna lang arudan. Hay, saan man ati kinasadot mo ti ipakpakat mo? Di mo ibaga asyak pa'y laang ti paglutwam, amumot anak kitang dana. No nabannog ka, aginana ka lang dita. Siya kunti maka mong agluto. Ay, day takot tijak kayat kun ka. Ay nawaw. Agluto ka laang mo ngamin no kay kayat mo. Anya nga oras ngayon amangan tayo no kastalaang. Ni manang mo't, nakapikpik sa mananti sa una. Kasano, kas kalabaldado iti kastangar aramidong. Agil ilad laang datao, ibagayo mo't tan abaldado. Ay nawaw. Pudno mo't, kas kalabaldado, takasadot mo ti aggunay dito'y balay. Di mo mo't ngarod kayat ti agaplay iti trabaho. Itay pa'y amakadlawa ka. Anya ti madlaw mo, lakay? Saan kayo mo't nagsarsarita iti kabsat mo? Uray tong palbiag asaan kami ngagsarita. Awan nasakit abakrang ko, Artemio. Ay nawaw, anya man ti di yung nagkinawatan nga kabsat? Kasano mo ngamin, kas labaldado da itakabsat ko. Kasarita mi tinasaya at abakit. Namin ano mo tin akinasarita. Ngam awan latamad ti mapaspasamak. Kas labaldado at talaga. Day tala agpadpadakkel iti ubot ti ammunang aramiden. Noon niya man ti di yung nagkinawatan. Pagsaritaan nyo anasaya at, amuyo mo't amay sa abalay laang ti pagnanagdan tayo. Saan mo't amabalin apapanawam ti kabsat mo? Tabalay dagiti dadakkel yu da ito. Ay, nauma akon lakay. Imbagak mo't nga mingken kay de, nga agabang tayo, ngam di mo kayat. Sikat ti nagdesisyon nga agnaed tayo dito. Iso nga aganos ka. Adda ka din ni ading mo Andrea Jebalayaw, kanakan Mirasol. Adda angkal, apay. Diyak mo ngamin maranaan. Ibagak ko mga agaplay iti bikir iti kasinsinyaw. Kano kas labaldado day di akabsat ko angkal. Isumanen tinagapaan mi idi Lunes. Kaslabalda daw. Kasadot na ti aggunay day jay. Day talaang mat agpupupok ijay balay ti amuna. Agpadpadakkel iti ubot. Anya, Day tatipod no angkel. Narigat ang maibaon day jay. Sigurado nga apaan nak no ibagak nga agaplay iti trabaho. bala, sakto lang hindi makisarita kin kwa na. Nasaysaya at pa'y angkel. No adda kayat yung nga ibaga, idiretso yulatan kan kwa na. Tatalagang agsubang kami no agsaua. At damot kahayam ti sana nagkinaawatan da Mirasol kin Andrea nga agkabsat bakay. Anya ti saan daan nagkinaawatan sa Torlakay. Kaslabaldado ka nung amin ni Andrea. Kanayon ka nung agpupok iti balayda. Di na kayat ti aggunay. Una, tamo na nga danimanang na. No apay mo't ngamin nga ijay anag naid da Mirasol ah. Day tanga road lakay. May mayat no saan nga iti family house dati pag naedanda. Nang runa kat kasta ti kabsat na. May mayat no limasin dalaengen. Naku nampay bakit? Kahit nakasaritam ka din ni Andrea. Saan pa'y? Sikanto ti mangibagakan kwa na numapan ka iti ayanda. Adda kapi iti tirmos, anti suleng, mga lakay laangan iti tasayaw. Saan akapiti gagara kaanakan? Anya nga ro ti gagarayo, ante? Imayak, taumay ko ibaga nga agaplay ka kumamutin iti trabaho. Tapno saan ama uma ti kapsat mo kun ka. Ay nawaw, anya ti kayat yu asawan? Tapno saan nga agreklamo ni Mirasol.
Tapno di na ibaga akas kalabaldado. Ag-apply ka iti trabaho. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsinyo. Nagistorya man gaya man tiloko. Oh, apay an napaulimag ka. Di mo ka di kayat ti agtrabaho. Ay, kwa antay. Awan pa'y iti planok ti agtrabaho. Kaanon tungay? Nariga mo't no agaplayak, kat saan kumula ang aseryoswan ti trabaho. Maadaanak pa'y kiidi iti bad record no ipilit ko ti agaplay. Anya man ang timpul-pulong mo kadaan ti suleng? Impulong. Ni, awan amok dita. Ay nawaw. Apay nga ron nga amuda ti maipapan iti apat Dayjay ka di? Makitam dayta. Ammo matlagayam ti kayat ko asawan kat. Agindi di ammo kapay lang amin dita. Tapno ibagakan ka sa anak anagipulong. Oho, di da maamo ano di mo na ibaga kadakwada. Adda makagapo no apay an na istoryak ti may papan iti dayjay abanag kini Uncle Sator. Ti bagam kit day, kayat mo ti agpabida. No nauma kayo kanyak, mabalin mo't apumanaw kayo. Da kayo ti pumanaw, tasikamat ti nakiasawa. Saan ang mabalin asyak ti agadjas para iti pamilyayo? Adda na biro ka apagabangan tayo, Mirasol bakit? Ijay? Iti ayan ni Auntie Ines. Nalakalaan da abang ijay. Pag-urayan tayo amalpas ti kalapaw tayo. Kaano nga rod nga umakar tayo? Sika ti makam mo bakit? Mabalin no bigat? Nasay-sayat manan bakit? Narigat agan anos dito. Sakit grabe no agapa kayo iti kapsat mo. Kurang laangan kat agkinabil kayo. Bun atakas jay mga minti ugal yun na. Kas labaldado ko na lang arudin. Agulimag kan. Ang mga numangag nakakat agsubang kay manay. Mabusurak launay kan kuha na lakay. Ti panunutom latang kat lumasin tayo mutlaangan. Awanan ti pa kasi kuram. Agab-abang magaya mandamanang mumira, Saul, Andrea. Ay nawaw, kapilitan ante. Kapilitan nga agadjas da. Saan mo't amabalin asyak ti agadjas para kadakwada. Anusan da ti agabang ta isuda mo't ti nagdesisyon nga agpamilya. Kasano ka nga ingarudang? Kabaalak ti bagik ante. Awan mo't nga rod trabaho. Agtrabaho isuda laang ayat ti kabaalan na ti agtrabaho. Naka-apply ka din. Saan pa'y nga mag-applyak to? Ang mga no hiring pa'y lang ti bakery ti kasinsin mi ante. At damot na nabirukan da kaduada. Nukas na nga rod, ag-applya kon iti sabali. Ay katun agtrabaho ka tapno adda kanam. Saan kat aday ta kinasadot mo tinangruna? Agap-abang madgaya man da Mirasol suleng bakit? Idi kanupay napalabas alawas lakay. Osto, ano limasin da mutang? Tapno maliklikan ti panagapad ang agkapsat. Kan, tapno masursuro mo't ni Andrea ti tumakder iti bukod na asaka. Nako nampay lakay. Aso kan pusa ngamin dagiti agkapsat. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Sigurado ang makaungot dagijay. Bakit dan? Ngam kaslawan manaknakom da. Kasano mo ngamin kat sadot ni Andrea. Uray asino mo't ano kasjay ti kabalay mo. Talaga ang masikuran ka. Ditan pagsaritaan di may papan iti day tabanang bakit? Isuda mo't tin ati makaammo ang mga rami iti pagsayaatan da. Mangidasar kakit din iti kanantatan eh. Mabisin akong. Busy kayo kaday, Auntie Suleng? Adda ka din napatag nga ibagam. Amangan kunak no adati amamuyo amayat agumatang iti balay kandaga, Ante. Ay nawaw. Awanan kwartam aya. Panagsusweldo mo't ita. Nagigkata kun iti trabaho, Ante. Anya. Iso nga ilakok ti dagakan balay, iti kasta, adati gastusak no agabrudak. Agabrod ka. Anya kumapay, Ante. Ipadas kumamatigasat ko iya abroad. Anya. Tulungan na amang ilako, Ante. Ikang kay tulaangan iti komisyon niyo no gatangan dati balay kandaga. Ay pangaasim, Andrea. Di ka agdardara sudos. Kasaritam nga umuna ti kabsat mo no anya mo ti maibagana.
Di ka agdisdesisyon asiksikalaan. Anya ti ko nam, Suleng. Ilakla ko ni Andrea ti balay kendaga nga impatawid dagiti dadakkel da. Ay no, amo ka di ti kabsat na ti kasta ang plano na. Sigurado nga inlimod naman Saan mo ta mabalin nga isula ang tagdesisyon? Dayta nga road, agpatpatulong pa'y kanyak. Tulungak kano amang ilakaw. Ngamjak kaya tanarigat ti mairamraman. Husto lang ti desisyon mo bakit? Narigat ti mairaman. Nang runa no tawid ti saritaan. Wen lakay, ibagaklaangan kin ni Mirasol ti plano ti kapsat na. Iti kasta, amo na ter aramidan ni Andrea. Wala, dakil agulo na ita no maila ako na. Kat saan mo't nga amo ti kabsat na. Anya timbaga ng ti Suling tin ka bakit? Ilakla ko kano ni Andrea ti dagaken balay nga impatawid dananang kentatang. Ay nawa, apay ka nung ila ako na. Una, taipadas na kano matigasat na ijay abroad. Ay, nalakaya mo taga brom. Day tangarod ti di na mapanunot lakay. Isupay laang mat nga addasad-sadot na ti agabroad. Kandakil mo't laang ti kasapulan na kwarta. San pa sigurado no makapasa? Ipagharap na siguro analaka ti agabroad. Kasarita ma, ibagam adi na ilakla ko ti balayaw. No plano na ti agabro, agkita pa'y laang iti sabali a pagutangan na. Gatangan talaangan ti balay lakay. Numano ti ibagana ket iso ti yutangan ta. Sayang dayjay no ilako na iti sabali a tao. Sige, aglunak laangan no mano ti preso nga ibaga ti kabsat mo bakal. Anya ti masapul mo? Ilaklakom kanumot ti dagaken balay dananang kentatang. Wen, husto ti indanon dakang ka. No di mo kaya ti agnad ditoy, di mo ilako iti sabali a tao. Kasapulak nga rod ti kwarta ta agabrudak. Ay nawaw, nalakalaang ken ka ti agdisdesisyon. Siya kun ti makaamoy ti bagik. Di nakman ngaminan isuro. Inton madamdama, ibagam tumanan akasla akbalda daw. Mano ti presyom, taanusan mi nga yutangan. Gatangan yung arawd. Una, may mayatlatan no siyak ti pangilakwam. Kisayam laang ti presyong, tadamot karbengak iti da ito abalay. Nalawag ka de, Adda ka di kontak mo iti kabsat mo, Mirasol kaanakan. Manmanula ang agparik na day di anti. Busy ka no iti trabaho na. Anya ti kunana, at day jay abroad. Wan ka no mat anti. Apay nga rod ana ibaga ti may sa akalugaran tayo. Anabayag ka no mat na makitkita na iti may sa nga inuman ijay sentro. Anya? Dayta mo tinaistorya na kanya. Iso nga uray da kami kan angkelyaw, kat mas daaw kami. No kasta, saan gayam apod no ti panagabrod nga ibagbagana? Nalabit akasta kaanakan. Ay nawaw, kaslabak nang dadya at tao. Nang ipananan nga iti kwartana. Kuntakam latan, tapno maamuan tayo ti pudno. Uray kuntakak, agulbud tumutla ang anti. Urayan tay latan ti panagawid na. Talagang awan manaknakam dadya nga Andrea lakay. Ay nawa, apay man ang ti kabsat mo bakit? Saan madgayam anagabrod? Anya? Inulbudan da tayo. Saan apod no ti panagabrod nga ibagbagana? No saan anagabro? Sa dino nga rudin ti na ita? At dayjay syudad Anya? No maibos ti kwartana dayjay, sigurado nga agawid to. Pag naadam nga rod dito'y balay no agawit? Ay sa anak nga umanugot. No kayat na, agnaed iti kalapaw anagnaedan tayo iti. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat tagan anawa. Kan barang agnakam matlaang ti kabsat mo. Andrea, Siyak nga rod manang. ay nawaw, sa dino tinaggap-gapwam? Ijay syudad manang. No kasta, husto ti bagbaga dagiti kalugaran tayo, asaan apod no ti panagabrod mo? Wen manang, sa anak anag-abroad. Ay nagluko kan? Nangipipanam nga rod iti kwartam. Awanan manang.
Ingastos mo iti awan ka is kan na abanag. Ay, pangasiyo ko ma, tapalubusan nak nga agnad iti daytoy abalay manang. Tulungan nak nga agrugi manan. Ay saan ang mabalin ti kasta ka panunutam? Anya? No kayat mo, agnaed ka iti kalapaw ang agnaedan mide. Anya? Tapno masursurom ti tumakder iti bukod mo asaka. Agtrabaho ka ngamin. Saan aday tak kinasadot mo ti ipakpakat mo? Nagawid mo't gaya man ni Andrea, baka Un lakay, idi may sangal daw kanulaeng. Iso ti agnaed iti kalapaw damira soul. nagloko na ita ka nakanta. Nalabos nga rod. Sakit ti ulo ti ipapaay na iti kapsat na. Sinayang nalaeng ti kwarta nga imbayad ni Manang na Mirasol. No nagpuunan na latta kuma, di nasayaat kuma. Ti damag ko kat mahilig ka nung amin iti bar. Isumo laeng tinangag ko nga istoryada, lakay. No adda iniggaman na a kwarta, masapul a gastusan na amin. Naimbag ko man no nagagat nga trabaho, tapno masukatan ti gasgastusan na. Saan mo nga road? Kasaritan man kitday. No kayat na ti ag-extra ti bikiri ti kasinsinda. Agadal nga minan ni Jelly, ijay syudad. Awanan ti katulungan ti anak ta. Kumusta mo ti kasasaad mo ditoy, Andrea, nakong? Nasaya at latamot ante. Naimbaglaengen ta manugot ti kabsat mo nga agnaed ka ditoy kalapaw da. Kayat kukumati agnaad ije balay ngam di damo kayat. Binayadan da nga rod ken ka. No apay mo ngamin nga inlakok day di abalay Saan nakit din makasubli. Awanen kapilitan nga agano sak ditoy. Di mo't imbagaken ka ide, adi kag dardarasudaws. No di mngagak kada kayo, saan siguro akas ti tinagbanaga ante. Talaga ang maudi ti babawe. Ngam saan pa'y mutkit di anala daw ti amin kaanakan. Wala nga manumot ti tawan ko ante. Saan pa'y anala daw ti amin. Aggagat ka, tapno nasaya at tumot ti pagbanagan ti biyag mo. Narigat ti agsadot-sadot kaanakan. Kastaman nga rod ti aramidak ante. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsin mo. Agadal nga minin ni Jelly ijay syudad. Mabalinan ti agaplay ita ante. Wen, mapan ka. Ngampang nga asim ta aramidam ti pagrebengam. Aggagat ka, tapno na pintas tumot ti masakbayam. Ay nawaw! Ti panagbaligi ket adamot laang iti bukod tayo nga ima. No nagagat ken responsable tayo, dakkel ti tsansa nga agbaligi tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan at ikinagagat ken kinaresponsable ket tulbak iti panagbaligi iti biag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Auntie Leticia! Antay! Umayak man! Nay, sika magayam day ta, Kimberley kaanakan. Sobra ka. Saanan ante? Nangyagak laang iti aros kaldo para kini apong. At to'y ante awatin nyo. Ay na. Agkapi-kapay asak baya pumanaw ka. Adda ginatang ko ang merienda. Hinton maminsan tulatan ante.
Sigurado ka? Wen ante, mapanak pa'y ngamin iti ayan ni Nana Marcia. Mapangkualaan tinatang nga order ni tatang keng kuana. Ala, urayom nga rod ti malukong mo kaanakan. Ay nawaw, isubli yung tulatan ano mapang kayo ije balay ante. Ni Apo ngay gayam, jak mo makita. Adda iti silid na, nakaturog manen. Agpakadaak nga rudan ante. Ibagayo kang kuana, tamangan iti nasusustansya amakan. Wen kaanakan, di ka madanagan, taas asikaswan mi ni Apong yaw. Ay namo, anya aramidan ni Apong iti sirok ti manggananang. Jak man amo kan Apong mo, Donald anak ka. Kasla na unag manen ti pampanunutan na. Wen nga raw, Namigat ka ti dayjay? nalpasen, naggidan kami itay. Apay ngay nga takas jay. Kasla na liday nanang. Awan ka di nadakdakamat na kada kayo. Awan mo, tanak ka. Kasarita man. Makapadanag mo ti kasjay. Amang ano at dagayam ti rikrik na asan tayo nga mo. Ala, kasaritak to kalpasan ti panagdigos na. Okay nanang. Maturugak pa'y tagtrabaho ak manin no rabi. Ay katwan agin anak ka mo. Siya kun ti makaamukan Apong mo. Ni Apong ngay nanang. Nakaturog manen, nabannog ka no nagtugtugaw. Kahit nakasarita yo kate. Sinalodsod yun no apay anak ulimag. Kailiw na ka no dagiti anak ken apo ko na. Hindi talang. Wen, ket na sa una, ano mabalin ket adda ko mamaangay arayon yon tayo. Tapno makumpleto tayo ita si bibiyag pay ni Apong yaw. Ay nawaw. Hindi talang gayam kat makapadanag ni Apong. Unak lakit din o damot tinrikrik naan na dita. Kasi ti Apo, awan mo't di anak ko. Ala, i-chat mo man iti group chat tayo. No kaano anawaya dagiti anak ken apo ko ni Apong yaw. Ibagam akayat ni Apong yaw nga adda maangay a reunion tayaw. O sige, kasta teramidak nanang. Planuan nyo maulaangan no kasanaw. Agyaman nagtasinong batam ti awag ko kasinsin. At ka di masapol mo kasinsin minche. Kaadwan kadagiti kakasinsin tayo kat dito'y lugar mi ti kayat da pa kaangayan ti reunion tayo. Tibilin ni Apong kat dito'y lugar may kuma. Adumat lang ti kasinsin tayo dito. Kung saan tayo ang magastusan unay no dito'y ti pakaangayan na kasinsin. Anya ti plano yo aya? Agluto tayo pa'y lang? Wan kuma kasinsin. Tapno makatipid tayo matlang Nagadayo nga rod dita. Dito'y balay ti pagnanaidan ni Apong. Anya ti kayat yo. Ni Apong tagbiyahe iti adayo. Sigurado nga ado ti saan nga umanugot itikas na ang plano yo. Ay nawaw. Apay kumamag. Tak-tak no agluto tayo pa'y lang. Kat kaadwan kada kami dito kat busy iti trabaho mi. Ag-resort ken agpa-cater tayo latan. Tapno ma-enjoy tayo met Da kayon ti agad jazz. Wan ang amangan no. No anya ti panglakaan tayo, iso ti maaramid. Di yu man ngamin ipilit ti kayat yo. Gusto laing may tinaibaga ni kasinsin mo, Donald. Ay nawaw, narigat nga rod ti kasjay akapanunutan na tatang. Narigat mo't nga ibagbagam. No ag-resort tayo latan, nalaklaka, saan tayo amarigatan. Kan iso dati umay dito'y Win ngam kasta ti aramidin tayo. Sigurado adakil ti magastos tayo. Kat maikarigatan Kasano nga raw dagiti kabagyan tayo amarigrigat. Ay nawaw, apay asyak ti pangibagaan yung itikas na tatang. Parikot damot tanday ta. Saan mo't amabalin nga agraman day ta abanag kat pagparikutan pa'y. Data ti jacket ken kaminchi. Napagsasaritaan min kadagiti kakasinsin ko ti may papan iti day to abanag tatang. Para kin apong nyo day tariyon yon. Nuan niya ti kayat na. Iso ti masuraw. Ken numano ti budget akabailan ti amin. Iso ti maanusan. San nyo nga ipilit ti kayat yaw? Tama nga no awan ti mapan. Nakaawag ka mat kasinsen. At na patag nga ibagakan ka, Kimberly. Anya day jay kasinsen. Nakasaritam ka din ni kasinsin Donald. Saan pa'y kasinsen? Apay ka day? Tadda saan mi nagkinaawatan. Ay nawaw, anya ti di yung nagkinaawatan aya.
Ti kayat da ngamin kat di ta lugaryo a maangay ti reunion a request ni Apong. Kat, Adu mo ilang dagiti kabagyan tayo, akayat da dito'y lugar milaangan. Agresor tayo kumatap no saan anarigan. ay kwa kasinsin. No para kanyak, suruton tay latan ano anya ti imbaga ni Apong, wano dagiti aante kan aangkel tayo. Nagriga nga rod no di ta lugar yu ti pakaangayan na. Nagadayo. Wan, ngam iti ayan met da kasinsin Donald ti pagnanaedan ni Apong, isukit din ti agbiyahe iti adayaw. Kasjay mo gayam ti plano da. Kasasadot ti makireunion no asjay laang kasinsen. Wan nga rod, jakman amo dagiti daduma akabagyan tayo. Kayat dati bongga a reunion, kat saan mat nga amin kat kabailan na ti agbayad iti dakkel agatad. Dayta ti di da panunutan kasinsen. Tilaang bagita ti pampanunutan da. Hay, awan lat amok iti dayta a reunion. Amang ano agbalinkit di a reunion dagiti paramag. Dayta pa iti may sa akagurgurak kasinsen. Amangan numaurnong tayo, kat addamanin dagiti kabagyan nga agpipin na sikat. Ngam no siyak, saan akon amapan? Ay nawa, no saan tayo nga mapan? Sigurado nga adda ti maibagada. Ninanang latan ti ibaon ko. Di bali ata kanayon matasarong karak ni Apong ije balayo. Ure awan ti reunion kat pasyarak latta. Unmat kidi ha, oray siyak, agdwa-dwa akmut laang no dumaraayak nga taon no saan. Makabula na yung tinapalabas, ipon nagsasaritaan niyaw nga da maangay a reunion tayaw. Matuloy ka di pa'y dayjay anak kaw. Kapilitan at tatang, apay kit dinasaan. Mangan mo saan nga umay dagiti kasinsin yaw. No di da umay, matuloy latta ti reunion tayo. Tinapatag kat adda ni Apong. Na-i-reserve ko matlangan ti resort a pakaangayan ti reunion tayo. Kay, adda tinagbayad. Adamot, ngam narigat a masingir ti daduma. No pay kasta, okay lang. Dagiti laang matmayat nga agbayad ti imbitado. No adda saan nga agbayad, kat napuskol pay lang ti rupa nang agpakita. Singirin minton kadaan tinura ijay. Ay nawaw. Anya, muta klase ti reunion day tangay. Basta kas jay tatang. Anya. Ay nawaw, apay mo't adi ka nagpulis ngay Donald anak ka. Itulod kailangan kinapong iti terminal nanang. Anya, ni Kimberly akasinsin mo ngay, saan mo't amapan? Agbada kami amasadot a dumaray nanang. Da kayo laang timapan. Ay nawaw, sigurado nga da maibaga dagiti kabagyan tayo no saan kayo amapan. Anya kumaita ngay nanang. Sigurado a reunion mo't laang dagiti paramag dayta a reunion. Ah, anyat ko nam. No anya tinanggagyaw, isuday jayo nanang. Para magkunkunamag. Pagsapatusan nyo kit din ni Apong, tagrubat tayo. Ay, makaparurud mo't daya akasinsin. Ni Antisimang, may samot akong sintidor. Apay, anya tinagaapaan nyo aya. Ipilit na nga rod nagbayad ka no iti contribution na. Katawan mo't nga rod tinaawat ko. Mangan, nawan ti kwartana. Noawan kwartana, saan lata ko man ngimay? Ay, saan ada saya ati kasta kapanunutan anak kaw. Ay, ungaya. Anya dyan nadamag kung ipaspasikat mo kano itay ti trabaho. Ikumkumparam ka no, ba't ti trabaho iti kasinsin mo? Ti kasinsin ko a security guard, tatang. Naurnong tayo dito, oy, takayat ni Apong yaw. Nga dati maangay a reunion tayo. Saan kat atap no agpipinasikat tayo? Nangruna tilugan kinbalay ahul-hulugam, iparamag mo pa imay. Ay natatang, awan dakis na no istorya kadakwada, takukwak mo't dayjay. Kan may sa, ni Auntie Emma ti mo na. Nagistorya akmat tapno di da panunutin akaasi Na yung tikas to'y klase ti reunion. Reunion mo't gayam nagiti paramag. At damanan kabagyan tayo asaan ang nagkinaawatan itay Manong Gabriel. Kasanaw, kitunggal maysa. Ipagarup na nga iso ti kalalaingan, ken kangatuan. Day tangarog. Ewan ti sir-sirbi ti reunion no kastoy lang. Un nga rod, imbes a ma-enjoy tayo, saan taagan anawa tayo mutin. Day tangarod kay nagbalinmit na reunion nagiti paramag.
Iso ama ditirik na ni nanang itay, tagsisinong ba da kidain. Narigat ba't nga mintag sasaw? Tanood na may baga, kada tao pa'y tagbalin adakes. Iso asya, agul uli makaklaangan manong. Di balay, agawid tayo mailaangan intumbi ka. Oh, Nanang, kumusta ang iti reunion niyo? Ay, nagaapa damag. Ah, anyati ko na yun, Nanang. Nag-aapa kayo? Iso dalaang sa anak mo't anak apa. Ay, nawaw. Apay ka numay. Wen tatunggal may sakit ipagarup na nga iso ti kalalaingan ken kangangatuan. Ay, naimbaglangan. Tasan kami anapan ken kasinsin Kimberly. Awan mo't laang serserbiti reunion. Sayang laang ti gastos ken oras. Madipay kit di atirik na ni apong yo iti kasyay anapasamak. Kasanumat ngamin, Nanang. Nagaduti param mag-akabagyan. Ipilit da pa'y ti kayat da. Inton sumarunaw, uray awanen ti agre-reunion no kasyay laang. Umay dalatan sa rungkaran ni nanang dito'y balay. Ti istorya ni nanang kanya kat nagaapa da kano kasinsin. Puno da ita kasinsin. Husto laang ti desisyon taasaan anapan. Hindi agplan-plano tayo pa'y lahang ngamin kat ipilit mo ti daddo mati kayat da. Tagayam sa bali ti panggapda. Nakunang pa'y kasinsin. Kayat dala ang gayam tagpasikat. Amo ni apong tinapasamak? Huwag kasinsin. Nakita na kano. Iso amadi tirik nana. Anya ti reaksyon na ngay. Inton sumaruno. Kat oray awan kanon ti reunion kasinsin. Anya lakit di mo ngamin dagita akabagyan tayo. Tila ang mabagida ti pampanunutan da. Adda ko mamanen reunion tayo no baro atawon tatang. Da kayo nung kayat yaw. Kayat mi kadaan tinora. Da katat ti mayat amapan. Adda mo't siguro. Dagiti paadamanin aparamag. Ni tatang. Da kayaw ti makamoy ti daytariyon yawn. Tarutsak. Da kayat ti makibiyang. Da kayat ti sasaw. No makawaya kayo, umay kayo dito'y balay, ta dito'y tayong agbaro atawon kasinsin. Kasla reunion matlaangan. Pasensyakan kasinsin menche. Ngam alanganan ang makaumayak. Adamo ngamin trabaho. Kasta ka de. Wan. Ni ante ngay nga ta. Alanganan mo laang dayjay ta busy iti garden na. Kasta gayam. Ipadas mulatan akong takan ti daddo maakakabagyan tayo. Amang ano adakadakwada ti mayad ang makibaro atawan dita. Wanin kasinsin. No kasta, saan kayo mat nga umay, Auntie Leticia? Tadamot plano mi ditaw Ni kasinsin Donald ngay nga ta, ante. Ay, busy mo lang ti kasinsin mo. Busy kayo mat amin nun. Agkikin na awatan tay latan Ni kasinsin mo Kimberly ngay. Di mo impadas ngay nawagan. Inawagak ngam alanganin mo lang, ante. Una yun ti kastoy. Sapay adda ko manapintas a planok. Mawatan tayo kumatitunggal maysa, kanakan. Anya ngay nga road. Sige, ante. Agpakada akon, tani Auntie Elsie man mo ti awaga. Barang makaumayda. Nanang, ang sino timawag? Ni kasinsin mo menche anak ko. Ay nawaw. Apay ka numanay? No kayat tayo kat agbaro atawon tayo kano iti ayanda. Kasla reunion tayo kano laangan nga kakabagyan. Reunion manin dagiti param magdayta, Nanang. Iso ang nagrasunak itay. Imbagak nga damot plano tayo. Narigat ti agan anawan no agaapa da ijay. Ay, nakunayo pa'y, Nanang. Gumatang tayo langan iti iluto tayo mutla dito'y balay. Nasaysaya at pa'y anak ko. Awan pagdanagan tayo. Pudnulaw na dayta, Nanang. Auntie Emma, Auntie Nora, Auntie Elsie, kandagiti anak dalaang timayat nga umay tatang. Jay daduma kat di da kayat. Ay nawaw. No di da kayat. Awan ti maramidam. Saan may nga mabalin aguyo damida? Makapasar, sayang ti ado a plano.
Natro malakit di dagita, iso akasta. Ay na, Ti reunion nga men, kit oras, tap nagkikinumusta tayaw. San kita tap nagpipinasikat ka na aga-apa tayaw? kaisoma nga min tatang. Iso may nga mintatan. Kaya no sa balo mo tararamidan niyo, no da ti reunion. Dagiti sa nikwa, kin trabaho yaw, tisang ka istorya yaw. Uray saan da mo tasal salud-sudeng. Naimbag pa'y daan tinura kin Auntie Elsie. Siyempre, nagpapada kayo kadanteng para magmat na kita tao. Anya, Nakaran ka matay iti sakit da. Saan ngamin anasaya at ada tayo ti mangipanakkel iti bagbagi tayo, anak ko. Urayan tayo asabali at tao ti agsaw para kada tayo. Nawatam? Ay, nawaw! Di reunion kat aldaw ti panakikinumusta kan panagkaykaysa dagiti agkakapamilya. Saan nga aldaw ti panagaapa kan panagpipinasikat. Pagtalinaadan tayo nga rod kuma ti ayat kan kapya. Tapno na pintas ti linangan ti agkakapamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! makitkitam ka di da ito'y lakay. Anya day tabakay? Ay nawaw, anya kumapay. Grado ti anak ta. Aya, Kita ti grado na. Nagngangato si ka. Sigurado nga adamanen award na no bakasyon da. Manayunan manen ti medal a display tayo dito balay. nasaya at mat nga raw, nukas tabakay. Ay wala. Nalalaing ni Mariana nga anak ta. Ngam ni Giselle nga anak ni Annalyn. Ay nawa, saan mat amasapol nga ikumparam ti anak tayo ti sabali at tao eh. Ay nalakay ibagbagak lang ti pudno. Kasanong nadamakang iti kas na ibagbagam. Anya ko mangay ti dakas na itinsawang ko. Kat pudno mo. Wan ngam no at dati makangag. Sigurado a panunutin daan alastug ka. Ay na panunutan da no anya ti kayat da panunutan. Basta siya, naragsakak para iti anak ta. Talaga, paramak. Kumusta nga iti meeting yu idi kalman, Barbara? Ay na, nasaya at latamat na nanimfa. Saan kami mutin anagaapa? Ay kat nasaya at anukasta. Saan akas idi naudi ang nag-meeting kayo ang nag-aapa kayaw? Ay na basta siya. At award ti anak ko nana. Saan akas iti anak ti daduma dita? Nga awan ammo na. Kan kanayon apasang awa ti grado na. Ay nawaw. Asinumot nga iti dakdakamatem apasang awa. Ni Giselle Ni Giselle nga anak ni Annalyn akalugaran tayo. Anya, pudno ti bagbagak na na. Sigurado nga awan-awad ang maawat na dayjay. Ti napatag at inaramid na ti kabailan na. Kun nakapasamat. Sa bagay. Anya kumapay ngay tinamnamaan tayo iti kasya a klase ti ubing. Kat sipod pa'y ini awan mat award ang maaawat na. Saan agapaw taad da award ti anak mo kat ibabamatan ti padam atao. Maditikas ta nga ugali ti maysa nga ina, Barbara. Ay nawaw, apay paylaang nga ipos ni Annalyn ti grado ti anak na. Tila man nga min dildilawam di tabakay.
Kita ti grado na lakay, Iya dayo manday ta cellphone kanyak. Ay nawaw, kita nga minatap no mamati ka iti ibagbaga. Di nakman iramraman iti kalukwam. Kundi pos nga min day babae. Naimbag kumamot ano na nga to ti grado ti anak na. Saan mo nga rod? Awan ti bibiyang mo dita. Proud laeng ni Annalyn iti anak na iso akasta. Proud iti kas di agrado ti anak na. Mano atawanan nga gadatal. Ngam awan pa'y pulos na yaw awid ng award. Uray certificate lako mano iso. Agtal na ka man. San asyak ti ring-ringem? Day ta kinaparam magmuti ng runa. Nasakitan tila payag ko ang makangkangag iti kastangay bagbagam. Ay, kunaklakit din no asino ti masabat ko. Sika magayam. Ada ka din napatag nga ibagam, Barbara. Nakitak ti impos mo agrado ti anak mo. Ay nawaw, anya nga'y tinakakatkatawa. Sika ti nakakatkatawa, Annalyn. Agasam man, maiturod mo nga ipost ti kas di agrado. Ay, no siya, mabaina. Saan ta nga agpada iti kapanunutan anya? Umuna iti amin, Facebook ko dayjay. Maikadwa, grado ti anak ko ti impos ko. Apeng apiktado ka launay. Ay, nasyak nga min ti makarik na itibain para ken ka. No kasta nga rod, saan asyak ti ayan ti parikot? Agpatuloy akon. Di mo dadaulan ti aldaw ko. Tinawan laangan akas at ibagbagam kanyak. Ditakan. Nagturad matan day a babae? Ha? Nakitak akin nasarita na ka ni Barbara itay. Anya timbaga na ken ka. Ti maipapan iti grado ti anak ko nga impose ko, nana. Apay kano ti grado ti anak mo. Nakababain ka, no? Ay talaga mo't day a Barbara. Aglablabos nga rod, nana. Gaputa da ti award ti anak na. Asjay matan ti ugalyen na. Tunggal umay nga min dito'y isturkaw. Kat day taagpasikat ti amunang aramidan. Naparamag day a Barbara. Ah? One month, iso ajak kayat nga umay dito'y isturkaw. Tamangan kunak no makabaso lakpay kit din no iso ti kaistoryak. Nangato nga rod ti purwana, nana. Di mo't agbain iti kasdengar aramidan na. Saan mo't kit di adakas no ibida na ti anak na. Tijak laeng ngamin kayat katunggal aramidan na ti kasjay. Ibaba na launay ti pada na tao. Nakaadal ka di dayjay, nana? Elementarya laeng tinalpas dayjay. Kansan mo't nga iso ti kalalaengan iti batsda. Awan mo't laeng award na iday. Ngam no apay analastog ngagsasaw. Jak metten makita ti impos mo agrado ti apok, anak ko. Awanan atatang. Ay nawaw, apeng hawanan. Awanan ata indilit ko, tapno awanan ti adu asao ni Barbara. Apay, anya manin tinsawang nakin kaya. Kas iti sigud, tatang. Ibaba na launay manan ti anak ko. Award ken grado manay ti makagapaw. Wan, tatang. Dandani man ngaminon ti bakasyon dagiti ubing. Kat siguradong adamanan isabit na a medal ti anak na. Isumanan at ipasikat na. Anya dyan ang kung ay ikan na kanumot iti kumkumporme dagiti mistra ti anak na. Awan amok di tatatang. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Ken uray kas jay ti grado ti anak ko, naragsakaklat ta para ken kwa na. Narigat nga ta ti agadal. Day tatisan ang mapanunot ni Barbara. Kasaritan man ti asawam si katunay. Apay ka di tata. Anya man ti dagas nga inarami ti asawak. Makapaasar ti panagsasauna iti anak ken apaw. Manen? Wen, inulit na ti inaramid na iti napalabas atawan. Jak amaw, no apay akas jay ti trato na iti pamilya. Talaga mo't day a Barbara. Un nga ron barok, makaumamitan numaminsan. Saan mi kumaatutupan? Ngam kaslakarkarun na mutan. Siya kung tagkid daw iti dispensary ti naramid ta asawak, tata. Pasensya kayo na. Di kayo madanagan, tabagbaga ak ta asawak. Ay nawaw, asino tinangibaga ang mabalin mo ti agay ayam si ka Mariana, ah? Awan matan ti aramidak, nanang. Anya nga awan ti aramidak mo't nga ibagbagam dita. Ag-review kakit di.
Nalpas matan ti exam mi nanang. Mauray laangan ti bakasyon mi. Saan man aday ta agrason ti paglaingam? Uray ag bakasyon kayon, ag-review kalat na. Maak matan nanang. Di ka pa'y agyaman, taad da oras mo nga agadal. Nasakitan ti ulok nanang. Oh, alaam day to'y alibro, agbasa kalaangan. Saan man aday ta agay, ayam ti ammom nga aramidan? Di ka agsangit no di mo kayat ti mabangaw. Saan asyak ti drama ang makasta? No anya ti imbaga, iso ti aramidam. Syak ti inam. Amok no anya ti nasayaat para kan ka. Unget kamot nga unget si ka, Barbara. Kasano katangken ulo mat taputot mo. Aglablabos kamot nga minan. Ay nawaw, di nak isuro si Katoni. Anya kumati ammom may papan iti panagadal ti anak na, kat saan mo mat anapadasan tinagadal. Iso nga ado ti gumurakin ka tanalastog kang agsasao. Ay di nak isuro ko na, ammok tar aramida. Amom ter aramidam kunam. Apay nga kasta. Apay amasapol nga ungtam ti anak ta. Apay amasapol nga ibabam ti padam a tao. Kunak tumet, kastamanen ti bagam kanya. Wen ata kinasarita nak ni Tata Urling itay. Makaunget dan ken ka. Ayawan bibiyang ko, di uray agunget da amin, anya ko makanyak ita. Anya tinapagmitingan nyo ijay pagadalan itay bigat analine. Maipapan iti grado dagiti ubing, kan dagiti rumbeng abayadan minana. Apay ka day? Mas daawak nga main. Takas taunay ti unget ni Barbara iti anak na idilimabas da dito'y isturkaw. Apay kanumot nana? Kaslada nangag ko abim mabakano ti grado ti anak na. Ay wen nana, saanen ati anak na titapuan ita? Isumot lagayam akas jay ti pungtot na. Apay mat nga agunget? Para day jay laang, ibabain na matan ti anak na? Ay, jakman mo iti dayjay a babae. Iso ma-pressure ti anak na, takas jay mo tar aramidan na. Nakimiting ka kaday, anak kaw? Wen tatang, Kay, kumusta mo ti grado ti apaw? adda award na tatang. Pudnaw? Wen tatang, inaabak na ti anak ni Barbara. Iso ama ditirik na ni Barbara. Inungungtan na kanupay ti anak na. Kasta talaga ti biyag. Saan akanayon? Kat isuda ti adday ti ngataw. Husto kayo tatang. Kaano ti recognition na ngay? Inton Lunes pay. Di adamat ti ma-display tayo a medal. Adda tatang. Anya ti sangsangitam anak ko. Ninanang tatang. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni nanang mo kin kaya. Kasta unay ti unget na kanyak. Saan nga min asyak ti tapuan iti klase mi tatang. Kanangat nga to ti grado ni Giselle ngam iti siyak. Tinapatagkat nakapasaka anak ko. Adda award ko tatang. Iso na lang ta saan atapuan. Adamot gayam gat. Anya pa lang ti pagpungpungtutan ni nanang mo. Wan ata ti kayat nakat siyak ti tapuan. Kasta unay ti unget na kanyak iti paawit kamin. Uray mababainak kadagiti masabsabat mi. Kaslaawan laang kuana. Mabit man laeng, takasaritak ni nanang mo anak ko. Saanan tatang? Karkaro ang makaunget dayjay kanyak. Ibaga namanin ang nagpulong akeng ka. Apay ang masapol nga ibabain mo ti anak ta. Ibabain mo't asasawam si Katoni. Wen ata inungungtam ka no. Kasano, kat awan manak nakam day ta aputot mo. Noan niya ti kabailan na, saan tayo kumaakwestiyonin day tabakit? Anya nga ron ti kayat mo? Agul uli makaklaang? Iso ma-pressure tanak mo takasta ka ngamin. Ay na, pampanunutik laang ti pagsayaatan ti anak na. Kat no saan mo amaawatan day ta? Saan mo apakibyangan ti parenting style ko? Ay no, pagsayaatan ti anak ta, wano kayat mula ang ada ipasikat mo. Ikanak man iti balon ko tatang. At dating paduling ko akwarta kin ni nanang mo.
Di nakayat nga ikan, tatang. Ay nawo, apay ka no. Wan ata nababa no tigrado. Ay talaga mo't dayta nga inam. Saan ang makawaawat? Noan niya't muna, isumot ti ipilit na. Uray 20 pesos laang ti itadyo, tatang. Mala, alaam ti 50 pesos iti bulsa ti jacket ko, tani. Narugit ti imak. Agyaman naklaunay, tatang. Awan tayo yaman na anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Di mo latan ni kaskaso ni nanang mo, taugali ng tikas jay. Kunamlan asino mo't akalalaingan. Itanyaga po di mo inikkan di anak mo ita allowance na. Wen ata isumit lang asaan a seryoso iti panagadal na. Ay no, naglawag asaan ani Mariana ti antiparikot. Sika ti antiparikot Barbara. Apay, di mawat iti kwartakan ka. Wen, apay ka di. Apay nga inikampay lang. Awanan dumakkel ti ulo na. Uray saan ati anak mo ti tapuan iti klase da. Suportaram latta kumamot Nakababay nga rod, nangat nga tuntupay ti grado ti anak ni Annalyn ngum iso. Tinapatag kat saan abagsak ti grado na. Bayatak man tinutang ko abangos, nana. Mano ka di nga minti udem. 150, nana. At iti bayad ko. Agyaman aklaunay kada kayo, Awan na yaman na nakaw. Ay, wun gayam. Aging gansamat ita, kat nasakit tinakam ni Barbara iti anak yaw. Kat no inaldaw, pagpupudutan na ti anak mi, nana. Ay, aglabla, basta asawam. Di na paikat nga ikan iti allowance na. Na, anya klase ti ina ti kasta. Iso, timang pressure iti anak na. Kanayon kumut abagbagaan, nana. Yung natangkan ti ulo na. No agsasaukot kasla sino akalalaingan. Uray awan mo ti award na idi iso ti agad-adal. Tulungan nakman amang bagbagakin ko, nana. Ay wala. Kasaritak no umay dito istor ko. Karkaro ana asar ni bakit mau idi naamuan na anangat nga to ti grado ti anak ni Annalyn. Day tape ti maysa, nana. Kaguran na launay ngamin ni Annalyn. Awan mo't dakas ngar aramidan jay tao kan kwa na. Ngam kas takit dahin ti pakpakita na. Kaasi ti anak ni Barbara, tatang. Apay, anya manen ti inaramid na itanak na. Di na kanu kayat nga ikan iti allowance. Ay nawaw. Apay mo takas ta ti aramidin na itanak na. Kasla agbala, tatang. Unay kan anak ko. Kaasi ti anak na iti kasjing aramiden na. Sapay la kumaata dati mang bagbaga kang kuana. Di na mo ngamin ipangag nila kay na. Agtugaw ka ta na patagdibagakan ka, Barbara. Anya day tanana, gayem ko day dinanang mo. At damat siguro karbangak amang bagbagakan ka. Ay nawaw, anyat kayat yung asawan, nana. Pangaasim tadi moong tante anak mo. Na, iso ama pressure jay ubeing tanang ato launay tek expectaram kan kwa na. Gapo tadyak kayat nga awan pagbanagan na, nana. Maasi ka kadimot iti anak mo. No talaga concern ka. Panunutom mo ti marikrik, nana. Saan kat ati ipasikat mo laeng tinapatagkan ka? Anya, ipalagip ko laeng idi sikat agad-adal. Pulos mo't nga awan award ang naawat mo. Narigat ti agadal. Amom dayta. Iso adi mo unay timang pressure iti anak mo. Tamangan no dayta kit day ti sumadutan na. Masurunak, kinasarita nak itay ni Nana Nympha. Awan award ang naawat mo kuna nakidin kanya. Pudno mo tinaibaga ni Nana Nympha. Saan kamot ngamin nga honor student? Wala, ngam di namat ko maiparupa. Amok akas jeti na isawang nakin ka. Gaputa kayat na ama ka amiris ka. Ay, sakman ngaminan ti bigdot. Asino kumapay tinagduma ama pabasol? Si kalaang matikas ta ti ugali na dito. Alam mo nun, basol kun. Agbalbaliw kan bakit? Di mo ipilit ti kayat mo. Nuan niya ti kabailan ti anak ta, iso ti ipanakkel ta. Narigat no ma-pressure dagiti ubing ko naktumay. Okay. Kas parintes bakit?
San adakas nga isuro tayo ti pagsayaatan da. Ngam addalat ta mati limitasyon tayo. Naawatam? Ay, nawaw! Kas naganak, rumbang laeng akitaan kan ipatag tayo no anyaman ti kabailan ti anak tayo. Saan adakas no isuro tayo ida? Siguraduan tayo laeng nga adda limitasyon na. Iti kasta, saan amasair ti rignada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.